Tuzing rel dingah kai timhmi, phuan dingah kai timhmi kan Bible cacang cu Rom a ngan 12 a hme pakhatnak si lai. Mirang holh in America lei rami zong an um caah voikhat ka rel lai i Laica in Laiholh in voikhat ka rel ṭhan lai. Mi hi Gideon Bible si King James si ai lo ngai. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy acceptable to you, which is your reasonable service. NIV ahcun which is your spiritual worship ti a si. Laica cun cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah a pum aa pemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Amen. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu, a kan dawmi, a kan dawtu, kan biakmi kan Pathian nih min thangṭhat si ko seh. Pathian nih lam a kan hruai taktak i tihin zarh dongh lei caan kan phan kho. Lunglawmh awk ngaingai a si. Nan theih bantukin Rengkun ah hin ngakchia phunthum nu le pa a nei bak lomi ngakchia an um i nu lawng a neimi pa lawng a neimi an um i nu le pa a nei ko nain cacawnnak a herh deuhmi ngakchia an um i cu hna pawl cu minung 52 ni kum kha 74 kan si nain tukum cu 52 kan si. Cucu siang nan kai cuahmah. Cucun Kawl sinah rian kan ṭuan ve i Zan kung tai le ve ah hin hmun nga kan i pum ve dangdang in. Cucun Bible sianginn hi 31 kan si rua. Kawl ka tlawng tuk le ka thei ṭhi ṭhan hna lo tu hi. Le kan nih Bible sianginn hi zeihmanh thawh lo i i thawh kha si. Cucu umtu ning cu phaisa cu an tho na lo in anmah tu kha an rak i thawh. Mah mah kha van i thawh a si. Phaisa thawh te pawl um lo. Admission fee luhnak an um lo. Cachiar te pekmi um lo. Zei phaisa hmanh thawh um lo kan i sianginn hi. Le Aw nih ṭha tein a lak in ca kan chimh hna. A lak in umnak kan pek hna. A lak in rawl kan pek hna. Cun a lak in dam lomi zong kha zeimaw ti a harsa deuhmi cu sii-ai zong kha a man fak tukmi hna si lo ahkhan cun bawmh khawh tawk kan bawmh hna i a fak pahmi zong kha kan mithram le kan hnarhram i veimi kha cu ti khan kan i bawm cio tawn. Cucaah cun Nun chungkhat nan sahlawh Pathian rianṭuanmi hna um duh si ahcun kan sianginn ah rak thlah hna u. Kannih cu bu nih dihmi kan si lo. Pumpak cio kan si. Saya te lakah hin Baptist zong an um i Gospel zong kan um i cu khawh cun vei zong Presbyterian zong an um i tikhin bu dangdang khi kan i cawk. Le an dih tik khan Pathian rian ah mission field ah Bawipa nih a rem tinak paoh ah khan a kalmi an si. Cun ṭha te caan phui dihmi cu ramdang hna siang kai duhmi kha cu ṭha tein recommendation kan tuahpiak hna. Le kan sianginn cu Pathian zaangfahnak thawngin a ṭha ngaingai. Pakhatnak ah Pathian nih a kan bawmh le building a ṭha, a so ṭha bak le riakun na hnon tikah rak kan leng u mu, tlun zong rak kan tlung u law. Tikhan nan hmuh lai i cheu cun nan hmuh cang i cucun kan sianginn rawl hi siangngakchia nih a chia lo an ti. Thaw ngai in ti. Zong hi rawl thawt zong kha zici ve cu rawl thawt lo peng ah khan cun a kum ning khan cun um har tuk i mu. Cucun kan sianginn hi a nuam bak ni chiar te um ni chiar te thlasak um ni chiar te thlacam um. Kan campus um hi cim khawh ding kan campus a um har lo. Kan campus a um mi a um har mi kan um bak lo. Ka zong kha vei ngai. Cu cun ca zong hi biatak ten kan si khawh chung kan chim hna i ṭha ngaingai. Cun u le nau kan campus a rak pha mi ai tluk dih in kan i dawh. Ṭha ngaingai. Cucaah cun hi zong hi Pathian thawng in si. Ca zong hi ṭha tein kan chim hna. Cu khawh cun kanmah cang cun kanmah cawnpiaknak hi hlah maw Bible ca ning cu si bik rua a hmaan bik rua tiin kan i ruat ve le kan i lunghmuih taktak ve. Ka si ca khan nan cung khan nan sam mu cun nanmah zong cawn ka duh timi kha cu rak ra u ana hlah mu. Cun Khrihfabu zong nih nan thlacamnak in nan rak kan theih peng la zeicahtiah cun thlacamnak lo hin cun kannih cu zeihmanh kan si lo thinghawng bantuk sawsawh kha kan si. Pathian nih a kan umpi lawng lawng ah khan a cawlcang kho menmi kha kan si caah khan nan thlacamnak kha kan herh zungzal mi si tiah thlacam bawmhnak kan hal ko hna hi. Kha bia pakhat kan hal ta hna la tu cu nan ka leh la mu bia halmi cu leh rai dawh si cu bia halmi leh bang lomi cu mihrut an ti hna rawl na ei cang maw ti zong ah khan holh lo pin va um hmanh u Na i lai lo maw ti zong holh lo pin bu hmanh a thin hung mi maw na si lai maw a hrut mi ah kan in chiah ko hna lai. Mekhun pakhatnak question number one. Atu hnu cun. Thil sual ka tuah bak ti la lo. Ka tha thluahmah cang la. Funghreu bantuk bak in ka ding thluahmah cang la le lih zong ka chim la lo le ding taktak in ka kal cang la a timi bia ai kammi nan kut thlir u. Thlir lo te. Ṭhat nan i tim lo si. Mekhun pahnihnak. Atu nu cun ka sual thluahmah cang la le ka meih thluahmah cang la le ka hmuhmi paoh ka phomh thluahmah cang la le a timi nan kut thlir u. Are. Ṭhat le nan i tim lo, sual le nan i tim lo. Mekhun pathumnak. Ṭhat zong kai tim lai lo, sual zong kai tim lai lo, a thlacap in ka um lai i a herh ahcun ka meih lai i a herh ahcun ka sual lai i a herh ahcun ka ṭha la timi nan ka thlir u. Kan siamah dih thlir hi. Pakhat lawng lawng in han chimmi si. Ṭhat le nan i tim lo, sual le nan i tim lo, a tlacop nun le nan i tim lo, zeiti um dah nan i tim rak ka chim tuah u, ka lung nan piak lo. Beni el unau pawl hi. Ṭhat le nan i tim lo, sual le nan i tim lo. A thlacop um le nan i tim hoi lo. Kha sia cun mekhun na palinak ah ka van kai la. Kut thlir hrimhrim hi pei kai nautat le si cu timi nih nan kut thlir u. Thlir hoi lo ti. Mekhun number panga nak nan duh rih maw? Nan duh ti maw mekhun? Duh ti lo ti. Zari se mu sia cun. A buai ti ma sual la. Ya nan leh khawh lo. Ṭhat kan i tim ti ca ka ding thluahmah cang la, ka fel thluahmah cang la, lam dih ka khal cang la tiah nan thlir bak ding si. Ṭhat pei kan i tim ding si cu. Fel pei kan i tim ding si cu. Ka ṭha thluahmah cang la, ka ding thluahmah la, nan ku thlir ti la thlir lo cu. Jesuh zultu kan si ti ṭhat kan i tim lo si me kan i tim. Din thluahmah, ṭhat thluahmah, fel thluahmah, kei cu ṭhat thluahmah kai tim tuah hin. Fel thluahmah kai tim. Lam ding te kal thluahmah kai tim. Mi cungah dawtnak nei thluahmah kai tim. Mi zaangfah thluahmah kai zuam. Mi bawmchat khawh thluahmah kai zuam. Ziah nan i tim ve lo. Nan i tim ah ziah nan kut nan thlir lo. Korea hmanh nih dawk an thlir. Tha si ahcun mu ka thin hang lo mu thin hang rel lo. Evangelist cu au phung si cu kan thin han bia si lo kan in kuat hna bia si lo. Atu cu pakhatnak kan nan thlir la mu. Atu kan thlir ṭhan ṭhan hna la. Atu hnu cu thil hmaan tein ka chim la. Hmaan tein ka kal la. Pum zong ka fel thluahmah cang la. Thawhlawm zong hmaan tein ka pe la. Ka Bawipa he ka thangṭhat zungzal cang la timi kan thlir hna sih. Taṭi nan nei lo ti. Taṭi si ṭhuat la khe. Nan thlir ngam hlei lo si. Sual nan i tim pah hrimhrim tinak si. Sual hi nan tlaihchan rih hrimhrim tinak si. Sualnak a vawlei ah a dih la ti nan phang si. Sualnak zong tuah pah Pathian zong biak pah ai timmi nan si ko hi. Pathian biak lawng cu vawlei a nuam lo tuk timi pawl nan si ko hi. Sualnak le biaknak cawh nan tim ko hi. Biatak le sualnak cawh i Pathian biak ai timmi hlah nan si. Ai ṭhi um dingmi bak khi mekhun kal na le a phi dan i har ning camak. Nungak tlangval ai uarmi bak khi kan i um la ti an hong ka ti le mekhun ka rak hal hna le an phi kho bak lo te si si hnga. Anmah pahnih kong bak kha si ko la. Kanmah kong lawng te si ve cu. Phit rai si cu. Rawl na ei cang maw ti cun ei ti ding na ei lo maw cun ei lo na rawl ṭam maw ṭam ṭam lo maw ṭam lo. Kai chim lo hmanh a lu tal in ti rai si cu. Khol lo pi num phung si lo ban thlir lo nak ah si si lo mi si. Okay. Me khun dang sa cang la tu cu. Ralring mu. Thlarau i Pathian biak timi hi zeiti Pathian biak khi dah a si hnga? Ma cucun hi na sui nuipi kan timh ta. Thlarau i Pathian biak. Tuah in thlarau in Pathian bia hlah selaw mak ngai hnga cu. Kan Laimi pastor a mak bak ka timi pakhat um. Min ka chim la lo. Keimah zong misual ka si, miṭha ka si lo, mitling ka si hlei lo. Asinain Christmas kan tuah hna le chairman a ṭuan le a pawm bak ah ka ṭhu le zurim a nam ning bak cu mak. Zudin bu bak in chairman a kan tlaih piak si. Ka pa hna ka cu thlarau i Pathian biak ahcun kei cu ka chia bak lo. Ka min a ka saktu pa hi Aizawl ah um le anih hi tongh hmang pa ve le. Eh, Isua pawi zu in mi lo mani a am a pawi zu he deuh lo mani a Isu zu in te lo phal ta se di chu a te zu in chung in khom ila lam ila anuam ko ang chu kan au rui rui do na. Thlarau in Pathian biak timi hi kan theih lo ruangah kan ram hi a buai dih. Zei hi dah thlarau i Pathian biak cu a si timi hi keimah nih kan let bak hna lai lo. Bible bak nih an leh hna lai. Kan Bible ca nih an chimh hna lai mu. Thlarau i Pathian biak timi kha ha spiritual worship thlarau i Pathian biak. Hindu pawl cu zeitindah thlarau in zeiti Pathian biak kha dah thlarau in biak an chia ti ahcun ti hi ka hin biakinn a tan ṭim tiang hrawng khi mei ṭil bak an thlet. A kauh lei hi pe li hrawng si la. A sau lei hi pe hra pe hlei pe hra in pe hlei nga karlak hrawng si lai. Ṭamuai ah mei ṭil an lamh lio bak ka hmuh ve. Mi nin puai in ti. Meiṭil sen bak an thlak i mah cu mah cu a va lonh ahcun ti khi um vawlei a cinmi ti khi um mah kha an lam le ka khan an tli meiṭil cungah khan an tli le ka tale an va pha cuka cun an hnulei mit tampi an si meiṭil pakhat cun an tli cuahmah an ke a duh le duh lo cu ka thei ve lo le nu zong an um pa zong an um khi ka ti a va lam cang a kal ciami zong an van hel le an lam lengmang le an hnu ahcun an lamnak zawn tete kha meiṭil kha a mit pah nang a tang lei cu sen huar pin um ko le cu tlawmpal ahcun mi kha an van ra cio le a zoh tu kha kan tam tuk hringhran le cu vial ahcun vawlei khan lak an van phul an van phul hu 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 an ti le mei ka mit viar in ti an toih vawlei le thisi an chih kha kha thlarau i Pathian biak cu sin ti a cheu nih cun kan sualnak man hi Pathian nih dan kan tat hlah sin ti le an biak hna i ong lakin vor lakin a zummi nan i chun an hnar hna zu khi ong lakin an i chun le kha kha thlarau i Pathian biak cu sin ti India hin Reverend Dr. Lian Mang Cin Za nih rak chimmi tu tiang kai chinchiah. Pakhat nu nih fa pahnih a neih le a fa hi a mong ngai pakhat cu ti pakhat a riang ngai ti faphir an si. Annih hi Hindu cheu ka cu Ganges tiva a biami zong an Ganges tiva kam ah kal le a fa duh nungmi te cu ti a hlonh bak ko ti si. Pathian ka pek ti si. Mei hna khin an i khang le an dap khi Kangka tiva ah an hlonh dih. Mah kha kangka tiva i hlonh tikah khan an nunnak kha a vai pe e ti khin an zumh. Sual ṭawlnak caan ah an hman. Kangka tiva an ṭum le an sual an i ṭawl ciammam le nu he pa he ka ka thlarau i Pathian bia ka si ti. Aziah na fa kha a dir deuhmi na pek lo, a thau deuhmi cu na pek an ti le keimah nih hin fa thau deuhmi le a mom deuh ai dawh deuhmi hi ka duh ve. Mah cu bantuk cun ka Pathian zong nih a thau deuhmi le a mom deuhmi a duh ve lai caah ka Pathian lungtontu kai zuam caah a thau deuhmi ai dawh deuhmi ka pek i a der deuhmi tu keimah nih kai lak ko. Khakha an nih ca cun thlarau Pathian biak a si. Kawl pawl i thlarau i Pathian biak cu zeidah a si? Phaya puai in tuah ciammam le a phunphun in le ka chin hna kan sa ko cu he te te an song le he a cheu sar khat an rak i cel le a cheu zakhat an i cit le a kam ah kan he an cheu le chau ko nge pe nge ti lawng ka sa hi phunphun kan rak chei le Kha bang hna kha thlarau revival, spiritual activity, thlarau lei cawlcanghnak pakhat ah an chiah. Le cucu thlarau rian, thlarau lei i pek ah an rel. A cheu cu an i setkat le thla an cam ve. Pathian lei a minthang deuh, minthang deuh mi pura le ve he an va tlawng le a hmai ah an va kun le. Kha thlarau Pathian biak si ti. Kha a si ah Khrihfa chungah te. Khrihfa chungah hin a cheukhat nih thlarau i Pathian biak cu zeidah a si an ti ahcun pumhnak chungin an rak chuak liammang le hmai ah hin maratun bantukin kan tli hna. A ṭha a ṭha lo ti ka chim lai lo. An tuahmi kan chim. Ka chim lo zongah nan hmuhmi si. A ṭha lo ka ti lo mu. An tli ti ka chim. An tli khe cu le mah ka thlarau i Pathian biak cu si an ti. Kha mu, kan hal ṭhan hna la kha. A cheu cu nai ah kan video file an van ka kuat ciammam le dawn in thingsai a sin. Thlarau in kan khat an ti le lam bak an he an lu tawn i bet le an i bit ciammam le lam kha ai rual ṭung lo le an lu zong bo viar la dah ka ti. An taṭawk zong ai hriat viar la dah ka ti. Ai kheuh dih lai dah ka ti. Le kha ka thlarau i Pathian biak cu sin ti. Ṭha ka ti lo mu, ṭha lo zong ka ti lo mu. Khakha an ti, an ti ca an tuahmi si. Facebook ah nan hmuh lengmang la, a cheu i thlarau i Pathian biak cu puan an zar le kha puan tang i nu pawl an kun i an kal i hiti an hel kha thlarau i Pathian biak cu sin ti. Ṭha ka ti lo mu, ṭha lo zong ka ti lo. A hmaan zong ka chim la lo, a hmaan lo zong ka chim la lo. Thlarau i Pathian biak cu a sim ti. A cheu cu minung pakhat nih cit le an necktie in hi bantuk necktie in an hruai hna le a hnu le in hallelujah ti a tuṭawk in a tuk pa ve le ma cu cu thlarau i Pathian biak cu sim ti. A ṭha ka ti lo mu, a ṭha lo ka ti lo mu. A hmaan ka ti lo mu, a hmaan lo ka ti lo. Thlarau i Pathian biak si an ti. A cheu cu Pathian an biak ah hin phi thlakik mi bantuk in an i zi. Ka kan i sawh hna bia si lo, nan thei sual la lo ka ti ca kan piah hna bia si. Mah kha thlarau i Pathian biak cu si. A cheu cu khau bak thlongmi bantukin tang bak an i tle he an ke ni chei le an i zi. Le cu thlarau i Pathian biak cu a si an ti. A hmaan ka ti lo mu, a hmaan lo zong ka ti lo mu. Tuah u kan ti hna lo, tuah hlah u zong kan ti hna lo. Ka sawi lo, ka do lo, ka ṭan lo. An tuahmi kan chimh hna, nan hmuhmi si. Nan hmuh ciami si. A cheu nih cun thlarau i Pathian biak cu Hallelujah ti chim tam hi sen ti. Bangalore i kan siang kai ṭi hawipa cu Hallelujah zeitin chim tiah cun ti. Keimah ka min cu Min Khen Lian a si. Hallelujah. Nupi ka nei. Hallelujah. Fa pathum ka nei. Hallelujah. Kawlram in ka ra. Hallelujah. Ti din pengmi ka si. Hallelujah. A ti le. Hallelujah a tam khawh ning cu Bible siang cu sela sela kan khawh lam kai phi la ka ti. Hallelujah ti chim tam paoh hi thlarau i Pathian bia a relmi kan tampi ve. A ṭha ka ti lo, a ṭha lo ka ti lo. A ṭhat le ṭhat lo cu Bible nih an chimh hna la tu chun ah. Keimah nih kan chim hna la lo. No? A cheu cu Bible ca rel tam paoh hi thlarau kha a si ti. Ka siangngakchia ai ka pa te hong ciammam le ka Bible sianginn a phak bak in thla khat chung zeihmanh tuah lo Bible bak rel ciammam le a mit zong caw viar in cheih. Saya ci zeihmanh ka hmu ti lo ti ziah ka ti. Chun he zan he Bible lawng te ka rel ka mit rawk bak ti. Allah ka ti le. mi a si sei lung ah ka kalpi le khati kan na mit va hmang hlah an ti le mit benh an kan tuahter lo cu hnu cu mit benh lawng te hmang kan mit zong rawk viar i Bible rel hi thlarau kha a si hnga maw? Bible ca hi lem cu cu a cheu nih cun thlarau i khah a si an ti. A me kun ka van i dal cang lai. The question is coming. Atu ka van chimmi thlarau khahnak vialte lak ahcun nang zei ban zumh tuk zawn te an tuahmi hi dah thlarau kha ahcun nang nih na pom ve. Nangmah le nangmah van i dap phiak. Sermon si ca pakhat hnu pakhat kan hal hna la lo. Cawnnak siseh cu kan hal hna hnga. Hi ka khuru ka rat mi he ka ngandam lo ruangah nan van ṭha taktak si. Ka dam ti lo hno si cu le tuai tu kan ai hnu hin biachim le question hal le tampi kai sawh. Hi hlan le bang ahcun question hal le vai hi ka cak taktak si. Atu ahcun mi tam deuh question ka hal hna ka lungmit le cu ca cun ka sawh bia si. Cucaah cun pakhat khat in a phi kan hal hna la lo. Nangmah le nangmah kha rak i hal. Thlarau i Pathian biak timi cu zeidah a si kon ne? Johan ngan pali a me 24 ahcun Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si. Thlarau cu thlarau in biak awk a si. Biatak cu biatak in biak awk a si. Kha thlarau in Pathian biak cu ka chimmi lakah cun zeidah a si ne? Thaizing thawk in thlarau in Pathian nang na biak tikah nang zeidah na tuah ni lai? Thlarau le biatak in Pathian na biak ah zeitindah na biakmi hi dah zeitin na biakmi hi dah thlarau le Pathian biak si lai? Asiloah atu ning te i khua caan i pumh zarhpi ni chun i upumh cu hnu i tlau Peniel Khrihfabu hi vom sa chuh nan lo. Vom sa lai chuhmi chuhmi nan lo. Vom sa cu ti nan ei bal ko la le ei mi nih cun ei lo mi nih cun nan ei la lo le mu. Cuai khat hrawng bak khi an chumh le a hmin tikah cun cuai cheunak uak deuh lawng kha a tang an ti a zor viar an ti. Sa ahcun a zor pawl si la an ti. Hi zatpi kan chumh le a van hmin ahcun tin ai fun ai fun le tlawmte lawng ai cang an ti. Zarhpi ni chu nan kan tam ngang le zan le nan van i fun le nan tlawm khawh ning amak vom sa nan lo. Vom sa chumhmi nan lo. Nan zor viar, nan tlum viar, zikhe nan lo. Sau deuh chiah paoh i a tlummi zikhe bantuk nan si. Zeiti nan um? Le hiti vom sa chumh bantuk i a ummi Khrihfa sinak hi maw thlarau i Pathian biak ahcun nan ruah ko. Ṭha ruat u, biatak te ruah phung si. Thlarau i Pathian bia kha zeidah a si ti na theih lo ah zeitin thlarau cu Pathian cu na biak khawh la? Nan unau pa Kain kha thlarau in Pathian biak cu mah duhmi paoh pek khi si rua ti le ti si kan hna le an fang kha le barum thu le vei in Pathian na biak ciammam le Pathian a cohlan le a ingpuang le a naupa tan bang in ri bak chaih kha. Pathian a thinhanter, a naupa a thah, a nu le pa a ngaihchiatter hna. Amah zong a chan chung mi vaivuan mi bo ah ai cang kha. Thlarau i Pathian na biak lo ruangah a chuakmi tlai-par a si kha. Thlarau i Pathian na biak lo ahcun taksa i Pathian na biak kha a si hnga i khati taksa i Pathian na biak peng ah kan cun na re lawng thei peng lai i khamnak zong cun na co hlei la lo cu. Pathian na biak cang kha santlai lo kho men. Cucaah thlarau in Pathian biak timi cu zeidah a si timi kan chim hna lai mu. Caan a tlawm caah minute 15 lawngah tling tein chim khawh kai zuam lai. Nazi 12 lonh kha ka duh tuk lo. Ti ka ding lengmang le. Atu nai kan relmi Bible cu caang khat caang khat lawng si. Mirang Bible ahcun I beseech you therefore brethren offer your bodies as the living sacrifice holy and acceptable unto God which is your spiritual worship. Ka u le ka nau hna zumtu u le nau vialte ka u le ka nau kan ti kan ti cang. Kan nawl ko hna ee. Nan takpum kha a nungmi raithawinak bantukin Bawipa sinah pe hram u law ti cu. Kan thinlung lawng si lo aw. Kan thlarau lawng si lo aw. Na takpum hrimhrim kha nai pe lai ti. Mah cucu thlarau i Pathian na biak cu a si. Na takpum hrimhrim nai pe la. Biakinn ah hin pumhnak voi nga zarh khat ma voi nga ning in nai pum la. Theithiam maw? Zarhpi ni chun te lawng ai pummi hi cu pumh lo cu ṭha lai le oi ti lu hmuh hi a i Pathian biami nan si. Pumhnak pumh kha voi thum um ahcun voi thum ning ten nai pum la. Voi li um ahcun voi li ning ten nai pum la. Khakha Bible nih Paul nih a kan cawnpiakmi a si. Rom hi ti ka chim hna la mu. A ngan pakhat in a ngan 11 tiang bak khi a dongh tiang khi doctrine lawng te kan chim. Theology lawng te kan chim. Systematic theology lawng te bak kan chim. Sualnak kong, khamhnak kong, zaangfahnak kong, justification, forgiveness, sual ngaihthiamnak, khamhnak, sualnak ti bantuk Khrih vel le ti bantuk lawng te a kan chim. Theih dingmi lawng te tam, zumh dingmi lawng te tam. A ngan pahlei nih bak in tuah dingmi a kan chim. Lettuah i na tuah dingmi kan chim. Practical i na tuah dingmi kan chim. Le mah cu cu zeidah a si ti si ahcun thlarau i Pathian biak ka si. Spiritual worship NIV nih a timi mu. Mah cu cu zeidah si ahcun kan nawl hna. Pathian velngeihnak ram ah hram i bunh in na takpum kha a nungmi raithawinak bantuk in na pek lai e. Biakam Hlun caan ah hin raithawinak an rak tuah lengmang i Biakam Hlun lio i an rak tuahmi raithawinak vialte cu sa hi a thih hnu ah hin pek a si. Pathian sinah pekchanh a si. Kannih Biakam Thar ah cun kan takpum hi i thah le i nawn i Pathian sin pek kha a kan fialmi si ti lo. Kan nung bu tein Pathian sinah kan i pe la ti kha a si. Kan takpum hrimhrim hi Pathian sinah pekchanhmi bantuk te kan na pekchanh lai e. Mah cucu thlarau i Pathian biak cu a si ko e. Hla kan sakmi te kan uar tukmi kha zing si. Bawipa keimah nunnak hi thianter ko nangmah caah. Bawipa mu ka kut hin nangmah nih hmang law, ka ke hi nangmah nih hmang law, ka aw hi nangmah nih hmang law, ka thinlung hi nangmah nih thianter law timi hla kha Bawipa keimah nunnak hi thianter ko nangmah caah. Hawi bantukin ka sa kho lo na simi cu hi la na hi ka sak paoh hin ka mitthli tla. Ka kut hi nangmah nih hmang law, ka ke hi hmang law, ka aw hi nangmah nih hmang law, Bawipa ka nunnak hi nangmah nih kan pek ko ti mei la ka sak paoh ka mitthli tla pek. Bawipa hi na thinlung lawng pe hlah. Bawipa hi na thlarau lawng pe hlah. Na takpum hrimhrim hi thangṭhatnak hmun an rak chuak ve a zungzal in. Thlacamnak hmun an rak ra ve. Na kut kha Bawipa caah hmang. Na thazaang kha Bawipa caah hmang. Na hrom na aw kha Bawipa caah hmang. Atu bantukin caan an in thiah na hin ṭha tein cawng. A ṭhat khawh chung in cawng. Au khawh chung in Bawipa caah au. Si ṭha tein tuah. Palh lo ding tein tuah. Bawipa caah a si. Khakha thlarau i Pathian biak cu a si. Paul nih a kan chimh ning. Thlarau i Pathian biak Paul, Paul nih a kan chimh ning. Nan takpum hrimhrim kha a nungmi raithawinak bantukin nan pekchanh lai e. Na kut zong hi Bawipa nih pekchanh lai. Na caan kha kan takpum cungah cun kan thluak um caw, kan ruahnak um caw, kan biachimmi um caw, kan thazaang um caw, na takpum bak kha raithawinak i a thiangmi Bawipa i cohlan dingmi an pekmi blameless spotless timi sawisel awk um bak lomi saram an rak pekmi bantuk te khan nangmah na takpum bak kha Bawipa sinah na rak ra lai na hung i pe ko lai e. Pumh thiang te na ra lai. Thlarau i Pathian biami na si ahcun crusade le revival caan lawng ah na ra lai lo. Hiti hin nan khat peng lai hi atu ning te hin. Zarhpi ni chung lawng ah nan khat la lo. Nithum zan pumh um ahcun nithum zan zong a ti tein nan um lai. Zarhpi zan zong a ti te hin nan um lai. Chun nu pum zong a ti te hin nan ṭhu lai. Zing ah ka pumh cang i zanlei cu a hau ti lai lo nan ti la lo nanmah ruahnak in Bible ti ning paoh khan nan zulh lai. Hakha le ka thiam ngai ve ko cu ka holh duh lo le si cu. Kan caan hi Bawipa cah kan pe hrimhrim lai. Caan tampi kan nei le pum caan te hi cu man khawh hrimhrim kan i zuam hna lai. A ngai tak te ti ko la hi ka cha te caan an zoh ngai caan an lia sa bak. Kan saya kan saya ma te ka upat bak hna ka ṭihzah bak hna. An fel bak ka zoh hna hi. Keimah zong nih ka tluk hna lo an sinin tutan zong a cawn kai cawnmi tampi lesson tampi ka cawnmi mi. Kan i pumh caan hi nazi pakhat deng thawngṭha ka chim le nazi pakhat le cheu hrawng lawng ra. Mah cu chung te tal cu Bawipa hi na pek hrimhrim lai. Thlarau i Pathian biami si na duh ahcun zeiti poah in va bia ko ning hell ka tlak zong si le poi lo ni ti le ma cu takan dah. Vancung a kai ko i a nungmi Pathian ka bia bak ve ko, thlarau in ka bia ve ko a timi na si ahcun pum caan te cu a helh lo bakmi na si hau. Ngakchia na si upa na si ah kan in lam hlah e cun si e khan si e ti tlok ciar vuivai nak tel lo bakin na hon hau. Hi bantuk pum huam pum pum zuam lo ruangah Europe chan vialte a rawk dih cang hi. Atu ka zoh hna le nanmah lawng nan si lo pumpi si cang. Zarhpini chun lawng i bia kan palmi an tam tuk cang. Zarhpini chun zong ai pum lomi an tam tuk cang. Hi ti ning te kan kal ahcun hi nu kum zakat ah Laitlang an Khrihfabu a um lo kho. Ahohmanh ai pum ti loin phone te le khualtlawn rukram kan caan hi dih te kho men. Thlarau i Pathian biami hna nih cun pat mah kha minung i zuamnak i i pek sawhsawh si lo khan Pathian velngeihnak caah by the mercies of God Pathian velngeihnak hmang in an takpum kha a nungmi raithawinak bantukin Pathian an pekchanh ee timi kha si. Cun pahnihnak ah cun holy a thiangmi bantukin an takpum kha sualnak an tuah lo, ṭhatlonak an tuah duh lo. Mu na hawile nih sualnak ah an hruai ko lai. Pathian thlarau i a biami hna nih cun an kal duh hrimhrim lo. Thil ṭhalo lei kam ah khan an i tel duh lo. Holy an takpum an nunnak an thinlung hi a thian khawh chung thian ding in chiah khawh kha an i zuam. Cu cun acceptable unto God Bawipa cohlan tlawk tlak si ding in an nunnak thil sual pakhat an tuah lai ah Bawipa ngaihchia sual hnga maw? Bawipa ai lawm lo sual hnga maw? Bawipa a ṭhokhan lo sual hnga maw timi kha an ruat peng le cuti te cun an nung. Kha ka thlacamnak in a hmaan deuh. Thla lawng cam i heh sualnak tuah pah i pumh hlei lo. Zawt caan paoh i thla cam, herhmi neih caan paoh i thla cam. Piahtana ton caan paoh Bawipa fuh. Dam caan paoh i pumh ṭhi ṭha lo. Kha bantuk Khrihfa kha kan tam tuk. Cucaah mah hi Baibal cacang nih hin thlarau i Pathian biak cu zeidah a si ti a kan chimh i keimah nih kan chim hna lo Baibal nih a kan chimh i thlarau i Pathian biak timi cu na takpum hrimhrim kha na nun bu tein raithawinak ah Bawipa sinah rak chanhmi tuu bantuk te khan nangmah na takpum te le na caan le na takpum te kha nai pe ve lai e ti a si. Na nunnak kha thianghlim tein na hman lai i Bawipa nih cohlan awk tlak tein nangmah kha nai tuah ve lai e. Mah cucu nan tuah ding hrimhrim a si ti. King James ahcun your reasonable service Bawipa caah nan tuah ding bakmi si ti. NIV kan zoh si ahcun your spiritual worship thlarau i Pathian biak timi cu mah cucu a si ee ti ka si. An chim cang bantuk kan Jesuh nih zeitindah a ti? Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si tiah a ti i Thlarau le Pathian biak timi cu biakinn ah ṭha tein na ra lai, hmaan tein Pathian na bia lai, biakinn na zoh zong ah hin zei hi dah kei ka ṭhathnem ve la, zei caah dah Bawipa lung ka lawmhter ve la? Pastor mithmai hmuh duh ah na ra lai lo. Hawi le kom ton duh ah na rat ko hmanh ah a dih ka main point a dih ka a chet na rat chan cem cu Bawipa ton duh ah na ra lai. Bawipa thangṭhat duh ah na ra lai. A cheu nih cun a kai pum lai lo. Inn in Facebook ka rel ko lai e, thawngṭha ka ngaih ko lai e, hi phone a tam bi e, Bible um ko e, hla zong in a ka sak ko lai an ti ko nain Jesuh nih zeitindah a ti? Ka min in minung pahnih pathum nan i pumhnak ahcun nan lai ah khan keimah ka um ti. Atu kan lak ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih thlarau in a kan umpi timi khansa hmuh khi nan nei lo. Biakinn in na rat tikah rian an in pek tikah ṭawan pakhat khat an in pek tikah ṭawan ci taktak in ṭuan khawh nai zuam. Hla na sak hna nai palh la lo. Thli sang tak hna nai lak sual la lo. Na cinh ta la. Niam tak hna nai lak sual la lo. Bible cu cang an in chiahter ahcun sakalung pakhat khi voikhat lawng na chim la. Thlacam an in chiah zongah a herh ning zong na ti la. Bawipa nangmah nih Bawipa na kan dawt i tuzan ah Bawipa a herhmi cu Bawipa thluachuah Bawipa na kan pek lai Bawipa ti bantuk khan thla na cam la lo. Kei cu khi bantuk kha rel ka hmang. Pakhat pa nih kha ti khan thla cam le ka rel ciammam le thla cam chung ma Bawipa ti voi 90 chim. Kan ni kei cu voi tam deuh nan chim ahcun ka rel cang. Tong khiah cang khat ni voi thum Bawipa khat voi nih hallelujah ka rel cang. Cucu vialte cu chim hnga ti ka si cang. Nal tein chim khawh ne zuam la i u ak lo te. Mu kha kha cu cun Khrihfabu kan rat tikah hin a piu tabo sawm constructive a sersiamtu thil lawng te hi kan ruah hna la. Mi sual ngaihthiam kan i zuam hna la, mi ruahnak kha a ṭha deuh maw ti kan ruat hna la, Khrihfabu ṭhanchonak le ngandamnak ding lawng ti kan ruat hna la. Mah kha Bawipa duhmi si. Kan takpum, kan kut, kan thazaang, kan caan vialte Bawipa ṭihzahnak i kan pekmi khi hei thlarau i Pathian biak cu si cu. Sualnak tuah ding a um ko na i kan hrial i Bawipa mercy velngeihnak ruangah kan hrialmi khi hei thlarau i Pathian biak cu rak si cu. Bawipa duhning te i amah kan biak i nifatin Bawipa duhning i kan nunmi khi hei thlarau i Pathian biak cu a rak si cu. Nan zapi te Bawipa thluachuah in pe ko hna seh. Amen. Tampi kai lawm.